Zemlja u kojoj se sada nalazi, mogu slobodno reći, jedna je od najposebnijih koje sam do sada posjetio. Smještena je u sred Atlantskog okeana na pola puta između Afrike i Amerike, a sastoji se od 10 ostrva od kojih svako za sebe priča neku svoju priču. U trenutku kada su ostrva prvi put otkrivena od strane Portugalaca 1456. godine, na njima nije živio niti jedan jedini čovjek, što dovoljno govori koliko su bila izolovana od ostatka svijeta. U godinama koje će uslijediti ovdje će se desiti mnogo toga. Rezultat svega će biti jedna država koja u neku ruku predstavlja svojevrstan miks Europe i Afrike koju zaista trebate doživjeti. Mene iskreno malo sramota što ranije nisam mnogo znao o ovoj zemlji, ali nakon 6 dana koliko smo proveli ovdje, mogu bez dileme reći da je ovo jedan mali skriveni raj koji obavezno trebate istražiti. Dobrodošli ljudi na Cape Verde. Oh Deus, nu te chega Cabo Verde, nu tem tudo tudo. Festa e te mãe, nu tá bum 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 bum. Com mi baby sabe, barriga tchau bum bum. Família está pa ali, tá dando tudo tudo. Então nu tá sai com chinelo na pé, nu tá bem, nu tá anda tudo ilha. Com outras família. Cabo Verde alegria, Cabo Verde amor. Iako je oficijalno ime ove države na našem jeziku Zelenordska ostrva, zbog prilično teškog izgovaranja ovog imena i same činjenice da gotovo sve druge zemlje svijeta ovo mjesto zovu Cape Verde, tako ću ga ja oslovljavati do kraja videa. A upravo samo ime ostrva predstavlja jednu od ironija ovog mjesta, jer gledajući ove kadrove shvatate da Cape Verde baš i nije tako zelen. Zar ne? Ime zapravo dolazi od jednog rta u Senegalu imena Cap Vert, što znači zeleni vrte, kao što ni Greland nije toliko Greenland, ne očekujte mnogo livada ni ovdje. Ali ono što možete očekivati su plaže poput ove ovdje koje se nalaze na nekoliko lokacija po ostrvu, ali više o njima u nastavku videa. Ovo je jedno od najudaljenijih tačaka od kopnene Afrike jer se nalazi na oko 600 km zapadno od obale Senegala, a najlakši način da gledamo na ovaj arhipelag je podjelom na Barlaventu, odnosno vjetrovitu stranu na sjeveru, i Sotaventu, onu sa manje vjetra, na jugu. Službeni jezik u zemlji je portugalski, ali jezik koji se mnogo više koristi je kreolski, koji predstavlja miks portugalskog i nekoliko drugih afričkih jezika nastao tokom kolonijalnog perioda, koji je sam po sebi veoma zanimljiv lingvistički fenomen. Us, we speak Creole. It's like an African dialect. We have Portuguese, but just it's the word, in the streets. Sometimes Portuguese, we speak Creole, they say, what do you say? They don't understand because it's too fast. But in that school, we have Portuguese. And when we go to write, we have Portuguese. U zemlji živi oko 560.000 stanovnika većinski kreolskog porijekla koji predstavljaju mješavinu afričkih robova i portugalskih doseljenika, od kojih je najveći broj nastanjen na ostrvu Santiago, gdje se nalazi i glavni grad imena Praia. Ipak, turisti koji dođu ovdje obično dolaze na ostrva Boa Vištu ili Sal, na kojem smo i mi bili, jer spadaju u turistički veoma razvijene, sigurne i uz to veoma sadržajne lokacije. E sad, kada govorimo o ovim ljudima, ono što je zanimljivo je da više Kapeverđana živi u dijaspori, posebno u Portugalu, Francuskoj i Americi, nego u samoj zemlji. Te gotovo da nema porodice koja nema barem jednog člana negdje u inostranstvu. Posebno velika zajednica nalazi se u državi Massachusetts u Sjedinjenim Američkim Državama, a korijeni svega ovoga vode nas još u 19. vijek, kada su američki brodovi koji bi lovili kitove redovno svraćali na ova ostrva da se snabdiju vodom, hranom i posadom. Vidjevši te brodove, muškarci iz zemlje bi se bježeći od siromaštva i suše masovno ukrcavali na njih, što će na kraju dovesti do toga da ih danas nekoliko stotina hiljada živi u ovom dijelu Amerike. E sad, za sve ove ljude, bez obzira gdje se oni u svijetu nalazili, religija ima veoma bitnu ulogu u životu. Procjenjuje se da je oko 80 do 90% stanovništva katoličke vjeroispovesti uz par manjih etničkih grupa.
Vocês entendem português? Eu posso falar português. A gente está Ok. da Bósnia e Herzegovina, mas gosta muito da cultura portuguesa. Ok, posso falar em português então? Claro, pode. Então, a nossa bandeira tem duas partes azuis. A maior parte que fica em cima significa o céu azul. E a parte que fica em baixo é o mar, é o nosso mar, porque as ilhas estão rodeadas pelo oceano. E tem 10 estrelas, que significa as 10 ilhas. A parte vermelha que fica no meio das brancas é o sangue dos escravos que foi derramado aqui em Cabo Verde. E a parte branca significa paz entre Cabo Verde e Portugal. Ou seja, estamos todos em paz. E para você, o que significa ser residente dessa ilha? Residente dessa ilha significa conhecer a Morabeza, porque essa ilha é uma ilha de acolhimento. Quem reside aqui tem que acolher os turistas. Ser residente dessa ilha é saber que aqui temos paz, que aqui temos tudo. Podemos não ter chuva, podemos não ter muita comida, mas temos paz, temos o nosso mar, temos peixe. É isso que é importante para nós. É verdade que um dos países mais seguros na África É Cabo Verde. Cabo Verde, é? Muito obrigado, muito obrigado. Três, dois, um. Bem-vindo ao Cabo Verde. Como é o teu nome? Rayane. Quantos anos tem você? E que você gosta da Cabo Verde? O que é a coisa mais linda do Cabo Verde? E para você, o que você gosta aqui? Bikini Beach. A Bikini Beach. E a maior praia, qual é? Bikini Beach. Obrigado. Tchau. Como é o seu nome? Henrique. Você é muito bonito. Tchau. Ćao. Za ljude sa Cape Verdea važi da su među najljepšim ljudima u Africi, ali i na svijetu zbog svog neobičnog miksa, zbog svoje onako smeđe boje kože i ponekad plavih ili čak zelenih očiju, ali svijetle kose, što je veoma rijedak pojam ovdje. E sad, nisu svi ljudi koje ćete vidjeti na lokalnim ulicama Cape Verđani, mnogo Senegalaca živi ovdje, ali Senegalci su mnogo crniji, mnogo tamniji, mnogo mršavi, često dosta viši, tako da znajte da ljudi koji budete viđali ovdje koliko su onako brown i smećkasti, poput recimo ove djevojke koja sada prolazi, ona je 99% sa Cape Verdea, ali ukoliko je neko crn, onda je vjerovatno Senegalac, Gambijac ili nešto slično. E sad, jedan od razloga ovog pomalo neobičnog izgleda mještana ima i do činjenice da ne postoji jedan autohtoni narod Cape Verdea. Svi ljudi koji žive ovdje vode porijeklo od nekog drugog naroda, baš to miješanje raznih nacija koje su kroz vijekove prolazili ovdje stvorile ovaj zaista jedinstveni izgled, pa se tako nemojte iznenaditi ukoliko vidite lokalca sa zelenim ili plavim očima te plavom kosom koji, vjerovali ili ne, obično prvo dobiju surferi, ronioci ili drugi osobe koje dugo vremena provode u vodi i gdje njihova kosa od konstantnog izlaganja velikim količinama soli nakon nekog vremena poprimi svjetliju boju. Službena valuta u zemlji je Cape Verde escudo koji izgleda ovako i dosta je šarena, onako prava afrička valuta i za vrijeme snimanja ovog videa za 1 euro dobijate oko 120 escuda, praktično veoma sličan kurs kao i srpski dinar. Plaćate njima, ali možete plaćati i evrima u turističkim mjestima, te evre dobijate nekada i kao kusur. Najlakši način da dođete ovdje letovima preko Lisabona ili Milana. Mi smo povratnu kartu iz Lisabona sa kompanijom EasyJet platili oko 150 evra. Da biste ušli u zemlju sa pasošima BiH, Srbije, Crne Gore i Makedonije, bit će vam potrebne 2 stvari.
Prva je viza koja može da se izvadi ranije online ili dobije prilikom sletanja na aerodrom te košta 25 evra, a druga iz aplikacije koju ćete platiti 31 evro i koju preporučujem da ispunite par dana prije puta kako biste izbjegli gužve na pasoškoj kontroli. Za građane Hrvatske i Slovenije viza nije potrebna. Vrijedi znati i to da se u zemlji vozi desnom stranom, da su utičnice europskog tipa i da voda iz česme nikako nije za piće i da ćete morati kupovati u lokalnim supermarketima. Najbolji period da posjetite Cape Verde je od novembra do maja mjeseca, to je takozvani zlatni period kada su temperature baš prijatne od 22 do 26 stepeni, kada je veoma mala šansa za kiša, mada generalno bez obzira u koje doba godine dođete ovdje, većina dana će da izgleda ovako i Cape Verde ima 350 sunčanih dana godišnje, tako da što se tiče sunca tu ste potpuno sigurni, ali evo mi smo ovdje u martu mjesecu, gužve nisu velike, mislim da je mart ili april nekako idealan period da se posjeti ova zemlja. Ono čemu trebate voditi mnogo računa ukoliko dođete ovdje je da ne izgorite, zato što temperature nisu velike, vjetar konstantno duva i vi uopšte nemate osjećaj da je nešto toplo, ali zračenje je jako veliko i vjerujte, mnogi ljudi izgore, pogotovo ukoliko dolazite u ovo vrijeme kada kod nas nema mnogo sunca, kada koža još uvijek nije naviknuta, tako da obavezno što veći zaštitni faktor da ne biste imali opekotine ili nešto slično. Da se nadovežem na komentar od ranije, pazite šta je učinilo. Sat i po do 2 sunca na 22 stepena. Ja sam bukvalno izgorio ovdje. Pogledajte po vratu samo. Još sam pazio, još sam išao po hladu, 22 stepena je. Pa pogledajte šta se desilo, plus sam neko ko ne gori dosta lagano, tako da zaista obratite pažnju kad već ja nisam. Evo snimamo dronom. Hola. Pogledajte ove sreće. Tudo bem? Djeca su preslatka. Você pode saltar? Como é o seu nome? Juan. E você? Ryan. E você? Ryan. Ryan. Quantos anos tem Ryan? Ei! Iako niti jedno ostrvo u arhipelagu nije previše veliko, postoji šansa da se nekada zagubite i da zalutate zato što mape baš i ne rade dobro i evo već nekoliko puta krenemo jednim pravcem gdje mapa pokazuje da se nešto tu nalazi, prosto bude ili zabranjen put ili privatno vlasništvo, tako da pitajte ljudi koliko možete, nije ništa komplikovano, ali zna se desiti da prosto mape malo zabaguju. Postoje dvije stvari kako ćete primijetiti kuće na ostrvu Sal na Cape Verdeu. Prva je po svojim bojama i toliko šarenila generalno. Postoji narandžasta, žuta, zelena, žuta, plava, brown, krem, samo ovdje oko nas, ali druga stvar je ta što nigdje nema brojeva. Ukoliko malo detaljnije obratite pažnju, nigdje nema broja niti naziva ulice. Onda se ljudi pitaju kako uopšte poštar dostavlja poštu nekome, kako se primaju računi, pa prosto poštari znaju ljude
faktički na pamet jer ostrva nisu mnogo velika, ljudi se međusobno znaju i te na taj način faktički i razmjenjuju poštu i neke druge stvari. Sad na Cape Verdeu postoji jedna pomalo tabu tema koju ćete ponekad čuti od lokalaca, to je tema incesta. Incest naravno nije dozvoljen, nije legalan, ali kroz istoriju je bio dosta prihvatljiv. Trebate znati da je ovo prilično mala zemlja sa malim brojem stanovnika i da je u staro vrijeme prosto svako poznavao svakoga, te bi bogate porodice sa ciljem da nekako zadrže svoje bogatstvo često sklapale brakove gdje bi prvi ili drugi rođaci se međusobno ženili i udavali kako to bogatstvo ne bi išlo izvan njihovih krugova i to je bilo sasvim ok u to vrijeme. Bila nekako strategijska odluka. Danas je opet to malo drugačije, ali generalno vjerovatno na mnogim ostrvima poput Brave ili Foga postoji dan danas slučaj gdje su supružnici suštinski članovi iste porodice. Na Cape Verdeu postoji jedno piće koje obavezno morate isprobati ukoliko volite nešto žestoko, to je groge, rakija od šećerne trske koja se proizvodi samo ovdje, 100% šećerna trska, veoma jako, veoma žestoko, koji ipak voli nešto malo laganije. Postoji varijacija imena ponče, zaslađeni groge sa malo meda, cimeta i drugih dodataka, malo blaža varijanta, ali dosta onako specifičan. Cijene nisu jeftine, 32 € za ovo jedno, ali nosimo kući za kolekciju. Zvučat će pomalo nevjerovatno, ali pojedine domaće destilerije prave grog toliko jak da se ne bi smio klasifikovati kao piće jer sadrži i do 80% alkohola. Our grog is sugar cane. We have the white and the brown. It's a 46%, but it's just like a chill after eat. When you like people Portuguese like a coffee espresso, just a little bit. Okay? It's a vitamin. You feel something like that. The cure. If you you need this is medicine, vitamin. Grog u neku ruku predstavlja mnogo više od samo piće te ima gotovo ritualnu funkciju. Jednostavno, bilo koje slavlje, sahrana, vjenčanje, krštenje ili praznik koji se održavaju ovdje teško mogu da prođu bez njega. A dan teško može da prođe bez lokalne muzike koja je jedna od najemotivnijih u Africi te predstavlja spoj afričkih ritmova i portugalskog uticaja. Najpoznatiji muzički stil je morna, neka vrsta fada koja kroz spore melodije i duboke tekstove govori o ljubavi, nostalgiji i životu na ostrvima. Tu su i živahni stilovi poput koladeire i funane koje prate svakodnevni život i ples, posebno na ulicama i u lokalnim barovima, te sama muzika bez dileme predstavlja ogroman dio identiteta ove zemlje, a simbol svega toga je Cesarea Evora, čiji glas i dan danas definiše zvuk Cape Verdea. Ipak, zvuk koji ćete vi najčešće čuti na ulicama gradova ove zemlje je veseo, živ i baš onako energičan. For free from the Most High. The way we come, we go one time. Make I live my life and do shakara. Make I kick away from me bad vibes. Men body they set up for much enjoyment. Men body they ready for celebration. Waiting the one who them go quench. Kao neko ko voli karibske i latino ritmove, ne sjećam se da sam negdje toliko uživao u muzici kao ovdje, te evo jedne pjesme koju smo posebno komponovali za ovaj video, da još malo osjetite duh ove zemlje. Aqui dizemos eu amo-te.
Moram priznati da mi se dopala i lokalna hrana koja je prilično jednostavna, ali opet autentična i snažno povezana sa načinom života na ostrvima. Osnovu čine lokalne namirnice poput kukuruza, pasulja, slatkog krompira i svježe ribe, jer je more ovdje glavni izvor hrane, te znajte da će riba koju ovdje budete jeli gotovo uvijek biti upecana baš tog dana. Lokalno pivo je Stella, vina su isto veoma česta, te vjerujem da će i oni najveći gurmani ovdje zaista uživati. Pode ser um café americano, se tem? Café americano? Sim, um café com leite, com muito leite, pouco café, como um café latte. Uma cachupa com peixe. Pode ser dois com peixe, desculpa. Dois cachupa com peixe, pode ser iogurte com fruta fresca. O iogurte tem açúcar ou não? Pode ser sem açúcar iogurte. Açúcar, vem sem açúcar. Sem açúcar, perfeito. Então, iogurte natural. Com fruta. E iogurte com fruta fresca. Dois iogurtes. Com fruta ou sem fruta? Um sem fruta, com fruta e pode ser... Está de ti, bebo? E estou esperando para ela para decidir o que ela quer. Mas, e para ela pode ser um omelete sem nada. Sem nada. Sem nada. Simples. Um omelete simples, Muito obrigado. E uma água com gás. Água com gás. 1 litro? 1 litro pode ser. Arina, spremna? Najlakši način da se opiše kašupa, inače nacionalno jelo Cape Verde, kao neka verzija bosanskog lonca, gdje imate kukuruz, pasulj, može da bude riba, povrće, meso ili nešto drugo i ova jedna porcija dođe svega 3,5 evra, ljudi. Evo, pogledajte cijenu na kraju. Dakle, 3 glavna jela, 2 jogurta, 2 kafe, 1 kisela. Sve je bilo 15 evra. Ko želi dobru lokalnu hranu, dobru svježu ribu, restoran Cafe Criollo je možda najbolja opcija, jer ovaj tuna steak dođe 9 evra, ova salata sa hobotnicom neki 7-8, generalno za 10 evra baš se najedete. Pogledajte samo koliki je red ljudi koji čekaju da bi sjeli ovdje. Mi smo došli malo pred zalazak sunca, bilo je još par stolova slobodnih, te zaista preporuka da dođete ovdje na glavnom šetalištu u Santa Mariji. Baš dobra hrana. Mislim da se isplati, ako ne čekate, onda ako ništa poranite malo. Rekao bih da su jedno najprijatnijih iznenađenja ove zemlje bile baš cijene u restoranima, te ukoliko znate gdje da idete, te malo istražite situaciju, računajte da za nekih 10 evra možete bez problema kvalitetno ručati najsvježiju moguću ribu i mislim da je ovo jedna od stvari koja će meni lično najviše nedostajati. A ovo je možda i najveća razlika Cape Verde u odnosu na ostale zemlje Zapadne Afrike koje sam posjetio i u kojima sam iskreno muku mučio da pronađem nešto normalno da jedem. Ono što smo ova cura i ja primijetili, jel tako, je da su svi taksi plavo-žute boje, da nema onih divljih taksija. Možda su vozači ponekad malo glasniji, bučniji, ali to je standardno za Afriku, ali barem znate šta je taksi, šta ne. Cijene je obično po dogovoru, ali ovi taksi su jedini oficijalni sa kojima se trebate voziti ukoliko se krećete po ostrvu, mada rentakar je, rekao bih, možda najlakša opcija ukoliko ste komfortni sa vožnjom da ga uzmete jer zaista nije mnogo skup. U trenutku dok smo mi na Cape Verdeu, temperature su bukvalno identične, sve jedan dan, 21-22 stepena, bez obzira jutro, noć, dan, što iskreno ne znam da li sam nigdje do sada vidio. I rekli biste da voda nije toliko za kupanje, ali nije uopšte toliko ni hladna. Nema mnogo sunca, pa je subjektivni osjećaj da je čak i manje od tih 21, ali evo, jedan momak je tu, kupa se, a realno bi se moglo okupati malo danas.
Za razliku od velike većine zemalja Zapadne Afrike gdje praktično ne možete kupiti nikakav lokalni suvenir, ovdje je toga kao što vidite na sve strane. Ono što je veoma popularno da se kupi je so, jer ovdje na ostrvu Sal je so korištena čak i kao valuta, jer je bila veoma vrijedna u to vrijeme. Hola amigo. Quanto custa esse sal? 2 euros. Ovaj dođe oko 2 evra. I esse aqui? É igual. Možete da kupite različite veličine soli, kao što kažem, so je korištena kao valuta i njena vrijednost je bila toliko stabilna da ste ovim kupovali razne druge predmete i trgovali za hranu i slične stvari. Uzet ćemo jednu ovu kao suvenir. Quanto custa? Esti. Pošto moj tata voli da nosa šešire ove vrste, uzet ćemo mu ovaj jedan. Tem mais desenhos ou é somente? Kupit ćemo, tata, ovo, zaslužio si 100 ovakvih, ne samo jedan. Pode ser um. Quanto custa essa maska? 60 euros. 60 eura. Baš je puno. Na kraju smo ipak pronašli ovu drugu masku koju sada vidite, koja nam se mnogo dopala zbog ovih detalja, prava afrička. Kupili smo je za 30 eura, iako je on tražio 60, tako da se obavezno cjenkajte, pogotovo sa Senegalcima koji žive ovdje, koji su malo onako, da ne kažem bezobrazni, ali koji je bio u Senegalu znao o čemu pričam, dosta su kruti, nisu tako nasmijani kao Kapeverđani, ali većinom oni prodaju ove stvari ovdje, tako da jedna maska za kolekciju, možda i najljepša do sada. Ukoliko pratite moj kanal, vjerujem da ste gledali neki od mnogo videa i serijala iz Kine. Kine koja me toliko oduševila i u koju ću se vratiti još vjerovatno mnogo puta, ako Bog da zdravlja, zato što zaista nudi toliko toga, ali ono što čovjek ne očekuje je da vidi toliko kineskih prodavnica na Cape Verdeu. Sad, Kineza zaista ima svukuda po svijetu, ali pored ove Kine, zašto ljudi dolaze i otvaraju mini butike i markete na Cape Verdeu je onako baš fascinantan pojam, ali najviše leži u tome što Kinezi dosta ulažu u Afriku, mnogo grade ovdje, mnogo se šire po Africi. Kada velike kompanije dođu ovdje, sa sobom dovode i porodice koje ponekad odluče da ostanu, otvore neke mini biznise, a Cape Verde za pokretanje biznisa poprilično lagan za afričke pojmove. Ono što će možda iznenaditi mnoge je činjenica da Kinezi koji imaju svoje biznise na ostrvu ne plaćaju nikakav porez, dok su lokalno stanovništvo i praktično svi ostali ljudi normalno oporezovani. Generalno, Kina je slične sporazume potpisala sa vladama nekoliko afričkih zemalja, što u neku ruku pokazuje koliki utjecaj imaju na crnom kontinentu. Sve ovo što ste do sada vidjeli jeste zanimljivo, istorija ostrva je baš fascinantna, hrana je mnogo dobra, ali ono zbog čega bih ja lično 100 puta došao na Cape Verde je ovo, to su plaže ljudi ovdje i na ostrvu Sal ima oko 80-ak plaža, od kojih je 10-ak uređeno, ali plaža Santa Maria je najpoznatija, dugačka preko 1 kilometra i izgleda kao sa razglednice, zar ne? Evo, moj prvi put u Africi i baš je to Cape Verde i drago mi je zaista da je to baš ova zemlja, zato što evo ovdje smo već 2 dana i nekako osjetila sam taj afrički vibe, a opet nije ona divljina. Tačno se vidi taj neki omjer, balans između one crne Afrike, da se tako izrazim, i onoga na što smo mi navikli. Evo, imate apsolutno svega, raznih kontrasta, ne znam. Krenuli smo od prašnjavih ulica, grafita na kućama,
žena koja nosi na glavama voće, do toga da sjedimo i pijemo espresso martini na plaži. Tako da, baš zanimljivo i stvarno mi je drago da je ovo moja prva afrička zemlja, jer mislim da sam utisak Afrike stekla baš ovdje. Upravo plaže poput ovih glavni su razlog zbog čega preko 1 milijun turista, pretežno Evropljana, dolazi ovdje svake godine, te iako u Africi realno postoje mnogo popularnije plažne destinacije poput Mauriciusa, Sejšela ili Zanzibara, rekao bih da su plaže na Cape Verdeu, ako ništa, gotovo jednako dobre kao i u ovim zemljama. Sad, ukoliko dođete na Cape Verde i provedete vrijeme samo na plažama, bit će vam super, ali vjerujte da propuštate dosta toga jer sama priroda ovog mjesta je zaista impresivna. Ja sam na jednoj od tih zaista nevjerovatnih lokacija koje ću vam sada pokazati, ali ajde da malo prošetam ovim ostrovom da vidimo šta se drugo se krije ovdje. The airport from the Spargos was in the Second War. The Mussolini, the Italian, try to make for a strategy because they need to come to Europe, some base to stop and go to South America. After 2 months, finish the war. Himself from the Portuguese take this and the Spargos, more work, the city grow, and now we have nice place, you and family come to holiday, sunshine, God bless, peace and love, no stress. U centru Sparagosa nalazi se i ova statua koja simbolizuje jedan od velikih problema koji je Cape Verde imao ranije, to je voda, to jest nedostatak vode. Naime, ljudi bi svojevremeno morali da stoje u redovima i čekaju kako bi dobili jedno ovo bure vode koje bi mogli ponijeti kući. Ali ovdje vidimo čovjeka koji je praktično ukrao jedno, te ima 2 ova bureta, što govori koliko bez vode se stvarno ništa nije mogli, koliko sama voda je nešto što svi trebamo cijeniti, a čini mi se da mi na Balkanu to baš i ne cijenimo. This is Mordera, the bay, private bay, very good for the snorkeling, too much coral, fishing, and no stress here, nice sunshine, lovely job for all family. It's not allowed to present the ship with the motor because they can put oil inside, can be damaged. So it's very good bay. Uvod ovog videa spomenuo sam da me Cape Verde malo podsjeća na Europu i kada šetate ulicama, evo recimo Sparagosa ovdje, zaista može da bude neki jug Italije, neki jug Španije, postoje neki slični elementi. Jedina razlika, to jest jedna od velikih razlika je ta što je apsolutno dozvoljeno da bojite vaše kuće i stanove u bilo koje boje koje želite. Dakle, nema onih EU propisa i sličnih stvari koji su nekada postojali dok Cape Verde nije bio nezavisna država. Sada je sve nekako prepušteno na slobodu ljudi i zbog toga je ovako šareno. The game is Oril. Oril is with stone, the plant over there. We have 4 and 4 stone in each. For example, if you want to play, is your home, you start to play here, but you can 2 hits, only when you have 1 stone here, you finish, you put 2, you hit. Or have 2, you put 3, you hit. No more, like this. You can, for example, hit there, only here, or the game always front, never come back. It's like a mathematical strategy. We learn because our grandfather teach us the Oril, the game, this
This job is only mathematics, strategy. Jedno od najživopisnijih mjesta na ostrvu je Palmeira, gdje sam upravo sada, najveća i jedina ribarska luka i praktično svi trajekti, svi brodovi idu iz ove tačke dole. Sva hrana koja se dovozi iz Europe prvo mora da dođe tu i koliko god je Santa Maria ta gdje turisti dolaze bez Palmeire, ne bi bilo mnogo proizvoda u marketima, ne bi bilo hrane koja se pravi u restoranima, te ostrvo ne bi ni radilo na način kao što radi sada. Evo nas na ribljoj pijaci da vidimo kakva riba sve ima ovdje. Mi pode explicar a diferença entre os peixes aqui? O peixe é igual. Ah, O peixe é igual, mas as cores é diferente. Todos são budião. Todos são budião. Todos são budião. Esse daqui é o sargo. ah. O sargo. E quanto custa 1 quilo uma peixe? Normalmente 1 quilo custa 5 euros, que é 5 euros. 500 escudos. Ah, Esse isso? daqui é o badês. Badês. Essa nossa garopa tem que é avermelhada, mas é, normalmente é mais maior também. É assim, não. Não é a garopa, garopa. A garopa. Esse daqui. Não, também, mas você tem mais Yeah. Ono što će možda zanimati ljubitelje fudbala je da Palmeira ima i najbolji tim na ostrvu, jedan od najboljih timova na čitavom Cape Verdeu. A kada već govorimo o fudbalu na Cape Verdeu, ne znam kada ćete gledati ovaj video, da li prije ili nakon svjetskog prvenstva koje se održava ove godine, ali po prvi put u istoriji Cape Verde se kvalifikovao za to prvenstvo, te su postali najmanja zemlja površinski, druga najmanja po broju stanovnika nakon Islanda koja se plasirala na svjetsko prvenstvo. Evo koliko to znači samim ljudima. Como você se sentiu depois de ver o seu país classificar para o Mundial? É um orgulho mesmo, é um orgulho que é pela primeira vez. Já tivemos chance de estar no Mundial, mas infelizmente não sei o que aconteceu, mas é um orgulho ter o nosso país no Mundial. Um país assim tão meio, não é meio fraco, mas o futebol ainda está meio fraco aqui no nosso país. Pode descrever esse momento quando você viu que isso vai realmente acontecer? É uma coisa que às vezes a gente fica só a imaginar, não sei se é verdade mesmo, é uma coisa que a gente fica, é um sonho mesmo para ter o nosso Cabo Verde no Mundial. Até gostaria que estivesse aí, mas pronto, às vezes é muito difícil. Você está jogando contra a Espanha, a Arábia Saudita e o México, não? Sim, sim. O que você espera? Eu espero pelo menos uma vitória. Pelo menos uma vitória. Contra a Espanha é bem difícil. É bem difícil pelo menos marcar um gol, mas pronto. Seria um orgulho ter uma vitória contra a Espanha. Eu sou da Bósnia e Herzegovina. Conhece um jogador da Bósnia e Herzegovina? Ou da Croácia? Bósnia. Conhece Edin Dzeko? Sim, ok, também. Edin Dzeko jogar no Manchester City, depois na Roma. Sim. Mas conhece Luka Modric da Croácia? Claro, Luka Modric, conheço muitos jogadores da Croácia. Tem muitos. Tem o Luka Modric, tem o Rakitic, tem aí o Ivanovic. Não, o Ivanovic é da Sérvia, exatamente. Conheço muitos jogadores. Nemanja Vidic? Nemanja Vidic. Muitos jogadores que aí. Obrigado, amigo. Nada, amigo. Obrigado. Para nós, só participar, já sentimos campeões. Queremos fair play e estamos bem. Deus abençoa.
todos. Mas para um país tão pequeno, Acho que não existe. qual é o segredo para esse sucesso? Acreditar no Senhor e dar sempre o máximo, às vezes, como eles dizem aqui, não estresse, sempre a sorrir. E o resto, o senhor, o papai aí, coloca a mão, ele ajuda. O último jogo aconteceu contra a Eswatini, não? Sim, o último jogo foi Contra a Eswatini, não? Sim. Na cidade da Praia. Sim, conversamos por Você esperava que vai ganhar esse jogo? Espero que sim. A ideia sempre é para representar, é sempre ganhar, mas se perder, a gente prende com os erros, que é essa a vida. Eu vou torcer para vocês, porque eu adoro os países tão pequenos que classificam e que representam o povo pequeno contra os países grandes. É por isso na Bíblia Deus sempre não apanha os incapacidades, apanha sempre os mais pequenos e dá toda a força. Porque ele sabe, ele não vê só aquela imagem, ele vê interior. Sempre interior. Obrigado. Svjetsko prvenstvo u fudbalu svake godine donese mnoge lijepe priče, ali jedno od najljepših, barem kada je afrički fudbal u pitanju, ovaj put je ona o Cape Verdeu. Naime, tokom cijele kvalifikacijne kampanje ostvarili su 7 pobjeda, 2 remija, imali samo 1 poraz, a selektor Pedro Brito Bubista na raspolaganju imao igrače iz, pazite sad, 14 različitih zemalja, od Emirata pa do Irske, što nekako najbolje oslikava ranije spomenutu priču dijaspore ovog naroda. Na odlučujućoj utakmici stadion u Praji primio je svega 8.000 gledalaca, a zaposleni su dobili dozvolu da ranije napuste posao kako bi pratili meč. A Karaj Stopira, 37-godišnji veteran koji za reprezentaciju igra još od 2008. godine, zabio 3. gol u 91. minutu, čitava zemlja je, malo reći, eksplodirala. You qualify for the World Cup first time. Yeah. How does it feel to be Wow, the World so Cup? excited. We didn't sleep that night. We danced, we partied, and by God's grace, we're gonna do something good there. How was the final game against it was- Eswatini? It was beautiful. It was excellent. Our expectation came to reality, and we are really happy for that. And what do you expect in the World Cup? To take the cup Really? as Okay. our first time. Our goal is to take the cup. And what do you think that made so small nation qualify for the first time? What, Determination, and the government supports each and everyone here, and the support from the fans, support from the locals, makes it possible. Bez obzira kako ovo prvenstvo prođe za njih, činjenica da se zemlja sa populacijom jednog Sarajeva kvalifikovala na najveću fudbalsku smotru na svijetu dovoljno govori o ljepoti ove priče. U neku ruku vraća i vjeru u sam sport koji nažalost polako ide pravcem u kojem novac sa jedne, a laboratorije sa druge strane mogu da odigraju veoma bitnu ulogu. Inače, putevi na ostrvu variraju od onih dobrih koje ste malo prije vidjeli do ovih pomalo onako turbulentni koji vas dobro izmasiraju dok se vozite, ali baš nakon njih se nalaze ona prava skrivena mjesta koje ovdje trebate vidjeti. Ovo što sada vidite, usudio bih se reći, jedan je od najneobičnijih prizora koje sam vidio ne samo ovdje, već u čitavom životu. U pitanju je krater nastao prije nekoliko miliona godina u koji je more kroz pukotine vremenom prodiralo te ostavljalo ogromne naslage soli, zbog čega se procjenjuje da se ovdje nalazi više desetina miliona tona ovog bijelog zlata, te upravo zahvaljujući ovim solanama cijelo ostrvo i dobilo ime Sal, što u prijevodu znači sol. Ali, za malo bolje shvatanje ovih prizora sa zaista druge planete, ajde da vam dam malo veći kontekst ove priče. Godina je 1796, a ovo mjesto predstavlja ekonomski centar ostrva sa izvozom koji dostiže i desetine hiljada tona godišnje. Sol se iz kratera transportuje do obale pomoću žičare, što u to vrijeme predstavlja impresivan infrastrukturni poduhvat, ali krajem 19. vijeka dolazi do velike promjene. Naime, Brazil, koji je u tom trenutku glavni uvoznik soli, potpuno zabranjuje uvoz soli iz Cape Verdea sa ciljem da zaštiti sopstvenu proizvodnju, a sva mašinerija koja je napravljena preko noći gubi svoj smisao. Iz dana u dan sve manje soli počinje da se proizvodi, da bi na kraju mjesto potpuno izgubilo svoju funkciju te mnogo godina kasnije postalo pretežno turistička lokacija. Jedno od iskustava koje morate probati je hodanje sajkulama, ne plivanje ovoga puta kao na Maldivima, ali ovo su limun
Ajkule i nalaze se dosta blizu Santa Marije, na nekih 15 minuta vožnje. Mi se skupimo ovdje, oni bacaju hranu. Imate jedno zaista simpatično, zaista sigurno iskustvo. U uvodu ovog videa već ste saznali da su Portugalci bili ti koji su kolonizovali Cape Verde, te baš na ovom ovdje mjestu izgradili prvo naselje kao i prvu crkvu, ovu koju sada vidite ovdje, koja stoji još od 1853. godine na ovom mjestu. Sada ćemo zaviriti u nju da vam pokažem kako ona izgleda. Mnogo liči na one crkve iz Evore, iz Coimbre, iz Porta i drugih portugalskih gradova. I zaista lijepo izgleda iznutra, zar ne? Arina, hoćeš ostati ovdje? Hoćeš ostati ovdje sa tetom? Hoćeš ostati? Ćao! Ćao! Ćao. Ćao Arina! Ćao Arina, mi odešmo! Ćao bebo! Ćao! Bebo! Ćao! Ćao! S obzirom da se naše dijete poprilično dobro prilagodilo novonastalim uslovima, da je na kraju možda i htjela ostati sa ovom divnom djevojkom, nekako smo je ipak uspjeli ubijediti da pođe sa nama, a nakon još jedne kraće vožnje naišli smo na ovo. Siguran sam da ste u školi učili o Fata Morgani. Ovdje na Cape Verdeu sam po prvi put shvatio kako to izgleda i šta je zapravo Fata Morgana kada je vidite. Pazite sad, mi smo bukvalno usred ničega i ovdje sve apsolutno suvo, nigdje nema tragova nekog jezera ili vode, ali ukoliko pogledamo dole, može vam se učiniti da vidite nešto. Pazite ovo. Ukoliko pogledate dole, nazire se voda, zar ne? Ali ovo što vidite sada tu, to nije uopšte voda, već je teren jednako suv kao i ovaj ovdje. Sada bi neko mogao krenuti ka dole misleći da će naći pitku vodu, ali zapravo je sve to Fata Morgana. Upravo stvari poput ovih čini da toliko cijeniš priliku što možeš da putuješ, jer jedino putujući nekako spoznaš svijet oko sebe. Da priče o kojima si ranije čitao u knjigama sada budu stvarnosti, da svojim očima posmatraš ovaj moćni okean i diviš se surovosti ove pustinje. Da zemlje, o kojima te vjerovatno ni u školama nisu učili, sada budu mjesta koja ćeš istraživati zajedno sa svojim najbližima, oni veliki, mali i oni mali. Teško da nešto može da bude ljepše od ovoga. Do sada ste vjerujem dobili osjećaj kako Cape Verde izgleda i šta možete očekivati kada dođete ovdje, ali ajde da vam još malo približim neke stvari koje će vam vjerovatno trebati ukoliko se odlučite da dođete ovdje. Ostrvo Sal nema većih supermarketa, sve su onako mali marketi uz put, osim jednog, a to je Casu, tako da hajde da vidimo kakve su cijene u njemu. Kada govorimo o cijenama povrća, one su slične kao kod nas, recimo kila krompira je oko euro 10, euro 20, luka oko euro i po, zavisno od vrste luka, ali ono što može iznenaditi pojedine ljude je da na Cape Verdeu postoje čvarci, slični kao i kod nas, koji se zovu torezmos. I malo su krupniji, malo hrskavi, obično malo veći nego naši, ali evo, čvarci Cape Verdanski nisu samo kod nas, dakle. S obzirom da se većina stvari uvozi, te Cape Verde nema svojih proizvoda, keksevi poput ovoga su čak i po 3 evra, ovo je dosta
lagano, nema ni možda 100 grama, ali evo sve je po 3 evra. Ovi ovdje su oko 2,5 i cijene u supermarketima generalno nisu baš povoljne i niti jedan slatkiš baš i nije jeftin. Evo, ovo dijelo je vrlo obično, košta 2,5 evra. Pogledajte cijena za čipseve, ovaj Pringles čips je 4 evra. Ljudi, ne znam da li sam igdje vidio skuplji Pringles od ovoga i svi ovi čipsevi su, evo ovaj je preko 3 evra. Ispod 2,5 evra niti jedan čips ne može da se nađe. Kada govorimo o cijenama voća, jabuke poput ovih Granny Smith su oko 3 evra, ove druge jabuke oko 2,5, obične naranđe oko 2 evra, pa čak i mango koji bi trebao da bude jeftin jer ga ovdje ima, mango dođe oko 2 evra za jedan mango, što nije puno ni jeftinije nego kod nas, ali čak i voće je dosta skupo i računajte da će kupovina u supermarketu da bude možda najveći izdatak kojeg ćete ovdje čak i imati. Sad, ukoliko neko traži mjesto gdje se može penzionisati, prosto živjeti onako laganini, kao što kaže no stres moto na Cape Verdeu, evo da vidite kakve su cijene stanova i šta vas očekuje. Recimo već za nekih 68-70 hiljada evra možete uzeti jedan pristojan stan na sasvim ok lokaciji sa terasom. Neki malo bolji, malo veći su 90, 100, 115 hiljada evra, ali evo 70-ak, 80-ak do 100 hiljada maksimalno, što za cijene danas u svijetu, za to što mi plaćamo da bismo kupili stan, i nije tako loše. Ako sam nešto naučio putujući do sad, to je da kad god je neko mjesto izolovano od ostatka svijeta, cijene u supermarketima uvijek moraju da budu jače, te mislim da je kupovanje hrane u supermarketu najmanje isplativa stvar koju ovdje možete raditi, zato što jedno ovako jelo možete dobiti za nekih 7 do 8 evra. Što se tiče smještaja, očekujte da vas noćenje u pristojnom smještaju izađe nekih 80 do 90 evra za dvokrevetnu sobu, a smještaj u kojem smo mi odsjeli, imena Bobby Was Here, bio je zaista vrhunski. Prostorne sobe, veliki dnevni boravak, savršen bazen i više nego dobra lokacija odmah uz plažu. Koga zanima, na linku u opisu videa imate više detalja o samom smještaju. Mislim da se zaista nećete pokajati ukoliko odsjednete ovdje. Sad, s obzirom da smo mi ovdje proveli svega 6 dana i željeli jedan mirni odmor, fokusirali smo se na ostrvo Sal, koje sigurno uz ostrvo Boa Vista ima najbolje plaže, ali činjenica je da Cape Verde nudi još dosta toga. Ukoliko tražite kulturu i istoriju, odlične opcije su ostrva São Vicente i Mindelo, za planinarenje i prirodu otiđite na Santo Antão, za vulkane i avanturu na Fogu, a za još malo istorije na Santiago. U slučaju da se odlučite da putujete na više ostrva, znajte da konekcije mogu da budu poprilično nepouzdane i pokušajte biti što fleksibilniji. Trajekti znaju da kasni ili se otkazuju bez upozorenja, kao i letovi. Te računajte barem na jedan dan fore, posebno ukoliko se radi o povratku kući. Ono što isto tako moram da naglasim je da je ovo veoma sigurna destinacija, rekao bih jedna od najsigurnijih u čitavoj Africi uz vjerovatno Mauricijus i Sejšele. Mi smo ovdje, kao što ste vidjeli, bili sa bebom od godinu dana i bilo je veoma ležerno, veoma lagano, bez ikakvih problema. Ljudi su zaista divni i rekao bih da Cape Verde može biti super opcija za neki avanturizam, za penjanje, planinarenje, za istraživanje skrivenih plaža, ali za jedan onako baš opušten porodični odmor sa dragim ljudima. A bez obzira u kojem sastavu dođete ovdje, očekujte mnogo sunca, mnogo muzike, jednu zaista lijepu zemlju u kojoj ćete dobiti dosta toga. Zemlju lijepih ljudi, zemlju vrhunskih plaže, zemlju punu ponosa i tradicije koja, iako mala, velikim koracima grabi ka naprijed i pokazuje svoju ljubav i energiju svakome koje je posjeti. Veliki pozdrav sa Cape Verde ljudi, a mi se vidimo u nekoj novoj priči sa putovanja. Ti posta ben flado, flado, que não sobra por demais, yeah. Cabo Verde é mode, terra Cabo Verde muito, muito sabe. Alegria de viver, alegria de viver.
Cabo Verde e Mori, nós com nós não está à vontade. Todo mesmo rasa, todo mesmo sangue. Quem é que pode? Quem é que pode?